Bukha sitra, bukha hamya, shaitan rok je profano, buini kaham, buini naithok rok no nugui manya. Abo hai borok rok, buini nukhungo hor phanangnani, kathalaija kaham bayab rok no, kena snamnani, eba kini hamzagui tongnai rok no, kok chukili sawi, swkaknani simi borok ni samung. Aboni bagui no, abo hai bukha sitra, bukha hamya eba shaitan rok bai hakjal tongnani nango. Ang norok no tini amo hai kaisa kubui kothoma no sawi khnarinai buini chukili bai khorok nei kaham ke hamjak tonglaimani bahai ke ma kanglaikya o kothoma no share khlaikya bukhuk malu dev borma himdike kothoma no khalogui puilani simi paithak jora khnawi neleyana norok baksa tawan sukdi je o kothomani borok rok cherai eba sikla soksugya khorok hinai tamni hinba ang cherai rok ni hamjakma kothoma rok no accept khlaya o kothomao bwrwi puila khoroksa chela bai hamjak laimani o chela no bini puilani hamjakma chela eba first labar pheba o chela bwrwi no amsa care khlaya belaike saknangya ngo aboni bagui bwrwi belaike no dukhu nangjago hamjakma chela tongbo kwrwi hai abo hai hini bo wansugo chela bwrwi no maya rok khlaya jora rok riya puila hamjak phuruni slai tabuk belaike no slaijak saljake o chela bwrwi no belai tek to nangjagui kagui break up khlai rikha afroke bwrwi taibo kosto wngkha bwrwi hinkhe kisa emotional borok bo dukhu rok no belai kheno focus khlaio haini bagui no bo belai kheno kosto wngkha tongui chawi khakjangma manliya sak sak belai kheno tek to wngjakha bo bini bukha tek to ni kokno bini bayab rok no bo sawi khnario tai bo sawi kabo aboni bising bini khoroksa bayab kaham no bini tekto rok no nugui bono khairok jakha bini kapmani rok no nugui bono belai no khairok jakha saljake bini o bayab no bono saka nung ani khoroksa dara bai hamjak laisidi bo belai no borok kaham tai bukha bo kaham bono no belai no care bo khlayana maya rok bo khlayana hinai hake afro o bwrwi relationship tongna musungya tei phano bini bukha no bujirani bagui bini bayab ni o beta hinma bai no relationship o phaikya haifano puila puila o ke bo bukha manya bini swkangni chela no belai kheno muitu manjago tamo khe kokrok sate sate kheno tabukni o chela no bo waisa o bwrwi bukha mankha o chela bono belai kheno care khlaio tai maya rok khlaio phung ai kheno o chela bono takti sojawi poririwo tai tuition rogo borohoro maijaya rok hingke koyei eba kutugui phano mai rok chariwo amsike bono care khlaio tai hamjakma riwi tongo o chela bini laibo phaipurni simi bwrwi belai kheno slaijagui thangka bo bini agini hamjakma chela no bo bogui mankha o chela bwrwi no amsike care khlaimani bagui bwrwi malainani mujungjakha bo khatangjagui rokabo hake salja borok mabo malai laikha malai lai borok kwnui no belai kheno borok tongthokma manui ti khakjangma mankha aboni ulo bwrwi chela no taibo maya wngui thangka hake kaham keno borok khorok nui hamjak lai tongo salja chela bwrwi no call khlaimani bwrwi call receive khlailiya tamni hinkhe bwrwi sawi manya bo o jorao bini mobile no silent ruwei tonijak chela waire wai call khlaiye try khlaikya haifano yang bwrwi bo sawi manya call receive khlaijakliya aboni bagui chela kisa jolijakha ulo bwrwi bai kisa kokbang laikha walai laikha afro bwrwi kabui tongkha o jorao no khoroksa bini kamini no sinijak baya bono call khlaio tai bono kabjakhe nugui sungo nung tamni kabui tong o bwrwi saka ani chela no sungui naisidi ang tabuk sawi manya hinai hake bini o baya bini chela bai kok sanani chengo bo o bwrwi ni chela bai jora kolok romui kok sao bo o chela no bini bwrwi ni mungui belai no chukili eba dalar kok saka bini bwrwi no kubun chela bai kharjak kaisa chela bai tongui manya characterless bwrwi hinai potre potke hamya kok sawi chukili saka phia kubui kok hinke o bwrwi amo hai wngmani rok kwrwi je bini chela no chukili rinai bini baya bose tongmung sitra bo kwbangma chelani thani rangri nawi rogo dukarijak abo hai bwrwi sana thangke bo khoroksa shaitan tamni hinke bini bukha sitra tai wansuk mungrok bo bebak no sitra phiaba o shaitan bwrwi ni kok no poito khlaiye chela afurni simi bwrwi bai chalnani nayo o chela borokle kaham no bo bini bwrwi ni mungsabo hamyale khlaya haipano bo buini kok no poito khlaiye
o beri bai hakchal enggai thangka aphurni simi beri haino hai dukhu nangphika bo tongoi chawai sok grekha belai kosto ungphika haifano bini kokno bo ochala poito khlaiman liya ochala single no tongo hnei beri poito khlaio aboni bagai beri taisa bini langmao bini chelano kiphilemanani muchungjago da kokbrok disclosure YouTube channel no tuinai ang Andrew Deborma oro ang sanani muchungmani kokhonke omohai hamya borok rok chini langmao phayo haifano jeng buini kokno poito khlainani sikang gobang ma chini thanio bo amjok mung wansuk mung tai proof rok bo jeng tongnani nango tamni hinba chini kena ari rogle chini bagai hamya khlainani bagai simise kok ketei sawai chini langmao phayo haini bagai no jeng bo kisa hus tongnani nango hakya bayap song norok ni bo chuba mung nango norok bo comment khlai sadi ama hai hamya borok rok ni yakni bahai ke jeng kati wi mannai tai borok bahai ke taisa kethalai phinai abo norok kaham ke no wansugai comment khlai sadi tayo video no norok like the share khlai redi ta je ani channel lo katal phai tongnai rok norok ani channel no subscribe khlai na di omo haino biskango norok tayo video mani tongnai norok joto no kaham kereng no tongdi hambai